Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di BBC Budiono Pintar Channel. Jangan lupa tekan tombol like, beri komentar yang santun, dan subscribe agar selalu mendapat notifikasi tayangan baru dari kami. Terima kasih. Kalau tak cerita ilmiah, asu niku nggih asu anjing. Di anjing itu mulai dulu dikenal hewan yang paling mudah diajari, paling mudah diulang. Sehingga Quran istilahkan hewan pemburu niku istilahnya apa? Wa ma alamtum minal jawarih apa? Mukalibin. Hewan-hewan yang telah menganjing. Artinya yang sudah punya tabiat kayak apa? Anjing. Ya, jadi kalau tak cerita ilmiah, tapi cara fikih hanya salah fikih kita. Jadi riyen mulai Nabi Nuh sampai Nabi Muhammad itu asu itu tidak punya problem. Di sahabat tidak ada asu kata. Ini asu penjaga kebun, ya gada ternak, gada nopo ternak lah. Riyen nak tiang gada ternak kuata. Orang-orang nopo jenenge bedui-bedui ya gada ternak kata, sing jaga sangka serigala nopo asu. Nggih ora apa-apa, mboten enten masalah mbek asu. Sehingga istilah Quran ketika ditanya, "Ya Muhammad, sing halal apa wae?" Jawabe Allah, "Mat kandakno sing halal itu sesuatu sing suci ini. Atau hasil buruan dari hewan yang sudah diajari, atau hasil buruan dari hewan yang sudah diajari, di mana hewan yang sudah diajari itu sepandai anjing, napa mukal. Tapi Imam Suyuti luwih ekstrim, nyontokno ndak standar anjing, asulah ora apa-apa. Mulane teng mriki tafsir ayil kawasib minal kilab. Nggih. Lho ini ngaji lho, ini ngaji tafsir. Ayil kawasib minal apa? Kilab. Wasibak pada fakirian. Kalau terangno, jadi kalau tak terangno fakirian, fakir. Anjing itu nggak pernah najis dalam semua periode. Kalau terangno ini gimana? Dari kiai sing entek terus dari ilmu kelas tinggi. Anjing itu nggak pernah najis. Sehingga dulu itu nggak asing orang muji anjingnya Ashabul Kahfi ada asing, memang nggak pernah ada masalah dengan anjing. Nggak pernah ada masalah dengan anjing. Sampai periode sahabat tabi'in, rata-rata sahabat dia punya anjing. Bahkan banyak sahabat yang punya keyakinan nak asu wis ngrumat wedhus 100. Iku sing siji hadiah asu iku kon mangan. Mergo minangka wedhus utuh dijaga asu sangka serigala. Jadi dikeki napa? Hadiah. Lah Quran istilahno nggih ngoten, wa ma alamtum minal jawarihi mukalibin. Nah niki sampean ngaji tafsir dan saya baca di depan sampean. Artinya saya jujur, tak waca ayil kawasib minal kilab, yaitu hewan-hewan pemburu minal kilabi saking apa? Pira-pira asu. Nah ini bayarno masa lalu. Si sahabat riyen nak kepengin entuk kidang utawi kepengin entuk buruan rak anjing diulang kan ngejar napa? Kidang. Nggih. Lah cara fikih niku kan hewan sing halal niku kalih. Disembelih secara syar'i. Dipotong secara syar'i ngene sampean sembelih. Nomor kali yang mati karena diburu atau kena panah. Jadi misalnya sampean kidang melayu, sampean panah mati ini halal, gak usah disembelih. Nanti kira-kira kurung atau masalah hukum manusia. Atau diburu hewan yang sudah terpelajar, dilatih. Itu ya halal. Jadi gak usah disembelih. Itu standar. Makanya ketika Nabi ditanya yang halal apa saja, yaitu yang disembelih dan yang dicengkeram oleh pemburu yang sudah dilatih. Wa ma alam tu minal jawari. Jadi ana kidang melayu tawi wonten napa riyen kan kata sapi liar melayu napa blibes napa melayu sampean panah mati halal. Atau sampean tangkap lewat hewan napa dilatih yang terlatih. Lah itu Quran itu sirine, itu contohno asu wa ma alam tu minal jawarihi napa mukallibin, hewan-hewan yang terlatihnya sudah kayak anjing. Ini kalau cerita ilmiah, tidak usah nggak madzhab Syafi'i. Kalau cerita ilmiah, mau terus mitos tentang anjing itu berlebihan. Ini termasuk Ashabul Kahfi. Sebenarnya itu Ashabul Kahfi itu pitu. Wasa minuhum kalbuhum. Soalnya wong macam-macam. Orang roh jenengi lah kok ditulis beno marah kobong, musal mina tamliko semacam-macam. Tapi mewah semono tengahnya paling keren itu Ketmer. Termasuk. Tapi ketika periode Syafi'iyah, bukan Imam Syafi'i. Ketika Imam Syafi'i itu masih banyak orang rumah asu. Ketika periode Syafi'iyah, dan kebetulan mazhab Syafi'iyah itu yang paling dominan di Indonesia.
Wong darane asu terus najis. Nggih, darane asu terus napa? Najis. Konsekuensi dari darane najis dijauhi, diburu, dibunuh. Wong cilik kula mateni asu ngrasa ibadah. Jadi desa kula ora ana asu. Ya, untuk konteks Indonesia memang itu, desa kok ana asune berarti daerah abangan. Nek ora ana asune daerah san. Jadi buru asu ngrasa napa? Ibadah. Tapi di saat yang sama santri yo ngakoni, mengakui nak kewan ashabul kahfi jenenge napa? Asu. Ya ngakoni nak kewan paling pinter napa? Asu. Napa malah intelijen napa kepolisian napa badan narkoba tetap ngakoni hewan paling mudah diajari napa? Asu. Hargane asu ini sudah juta, 100 juta gitu, betul tak pengen Rusia, asu-asu yang sudah terlatih kangge narkoba, nopo-nopo hargane tidak nopo, ratusan juta. Itu jelas membuktikan ilmiahnya Quran, karena Quran sendiri ngakui hewan terpelajar contohnya nopo, wama alam tu minal jawarihi nopo, bukan itu. Makanya saya bilang, tahu-tahu kita bodoh, yaitu tadi ketika mazhab Syafi'iyah itu menganggap asu itu najis, itu terus kita lupa khawasul kalbi. Sirine khawasi asu, keistimewaannya padahal itu hal yang tidak bertentangan. Kalau asu itu betul pinter dan istimewa, bener lah atau darani najis, bener rambut sembelah jadi ternak. Nggih mboten. Justru barang istimewa ora perlu dibunuh nggih mboten. Karena istimewa. Lah nek asu halal koyo ana pitik malah disota sate malah cepet entek. Sate jamu. Tapi teng mriki Imam Suyuti itu termasuk orang yang secara ilmiah itu jujur. Beliau itu mazhab Syafi'i. Tapi dalam hal yang kayak ini beliau itu bebas mazhab. Hurri orang yang tidak bermazhab. Makanya beliau tetap nafsiri ayil kawasib minal kilab. Kilab itu jamae kata kalbun. Artinya ya asu tenan nih lho, asu sing sampean buru sing ngrasa ibadah. Nah sampean tangklet. Kenapa mazhab Syafi'i itu menajiskan? Niku asline khilaf. Yang jelas tek ini ngaji ilmiah, ora urusan cocok ora cocok. Nah menurut zaman cocok ya ora ilmiah. Asli tek hadis tentang asu najis niku ora Nabi nate ngendikan idza walagha ina ahadikum al-kalbu falyasilu napa sabat. Nah Adam didilat asu. Istilahnya Nabi asli lho, takokno sing nate ngaji. Istilah idza walagha nggih mboten. Kalau Adam didilat asu. Takokno sing nate ngaji fikih. Istilahnya asli lho, tek hadis jadi tidak fikirnya lho nggih. Ya kan. Tek napa? Hadis. Istilah idza walagha inna ahadikum al-kalbu falyasilhu napa? Sab'an. Kalau anjing itu menjilat di antara wadah kamu, falyasilhu sab'an. Basuh ping 7. Asli teke Nabi. Jadi Nabi ngendikan ana istilah jilat, ana istilah ada. Nah iki sing mari ekstrem niku istilah jilat mbek wadah itu ada minum, pertama wadah minum, ngangge ngombe, napa wadah dindi sesuci. Ya terus wonten istihad. Ya, istihad. Imam Malik darani, ngongkon basuh iku ora mesti najis. Barang rusak, barang risi, ndak sampai najis pun istilahnya kon basuh. Sampai di klambi ra najis, tapi wis rusak nggih kan napa? Basuh. Wis ngono ditambah ada. Ada itu memang sesuatu yang spesial. Mestinya job itu ora perlu umbah tapi nak jenenge napa jenenge gelas tetep kudu diumbah. Iya betul. Job mobil ora perlu diumbah, terus salah. Tapi nak jenenge wadah nggo minum tetep napa diumbah. Karena kaitannya kesehatan dan macam-macam. Makanya Imam Malik tetap ngotot asu itu tidak najis, enggak najis sama sekali. Soal dibasuh 7 kali itu ta'abbud. Soalnya Nabi kalau ngongkon basuh 7 kali, tapi tidak ada konsekuensi bahwa itu menjadi vonis najis. Ya, kapan-kapan nak sampean kepengin ilmiah, sampean takokno kula bahwa mengke ditulis, mengke sampean ngaji teng mungkin ya. Masalah sih mungkin tersare menurut Imam Malik ndak nanti dibasuh ping 7 itu tak abudi. Soalnya Nabi mutuskan basuh dibasuh, tapi ora ono akibat iku diarani. Karena secara logika istihad, istilah Nabi itu wadah ambek dilat. Apalagi kalau sampean sekarang menguasai ilmu medis. Efek yang ditimbulkan sekedar memegang dengan efek karena jilat itu bedanya ada. Sama nak gelem ditembak wong wedok. Wong rayu lah demek sampean agak keberatan, nak dijilati ya keberatan. Lho dilat itu benten. Kowe gelem demek Mustofa nak dijilati itu ora gelem. Lho terus urusane dilat. Dilat ya dilat.
Lha mboten iki cerita ilmiah. Akhirnya Imam Malik memutuskan tidak ada kaitannya dengan najis. Imam Syafi'i mboten. Ayo ora dilatak kok demak najis. Lah iku terus ekstrem. Akhirnya demak ya najis, ngelus-ngelus ngene apa? Najis. Tapi secara tekstual hadis itu istilah Nabi zaman delok teng hadis-hadis idza walagha ina ahadikum al kalbu fal yasilun apa? Sapa. Wa asal usule cerita ilmu. Wes ngono terus mazhab Syafi'i itu diperparah lagi oleh kenyataan Nabi nate dawuh la tadkhulul malaikatu baitan fihi kalbun al siratun. Omah iku ora ngarah barokah, ora ngarah kelebon malaikat. Sing ning omah iku ana asu utawa gambar. Wah. Wae wong omah ana asune gak barokah. Macam-macam. Terus, tapi ulama yo grogi nafsir malaikat itu ora mlebu omah sing ana asune. Ulama nafsir, maksudnya malaikat rahmat. Nah, malaikat azab lancar. Ekstrim. Malaikat mati ya lancar ae. Mergo nak nganti kok eda itu semua malaikat, wong biasa ora ngrama. Malaikat akhirnya ulama dhewe teristihad dene. Akhirnya jenenge istihad dari malaikat rahmat ora bakal mlebu omah sing ana omahe. Dari ulama sufi protes. Wa rahmati wasi'at kulli syai. Ora ana wong ra entuk rahmat iki. Ana asune ora ana asune tetep entuk rahmat. Gimana? Mau kan ulama nafsiri malaikat azab tok. Malaikat azab, malaikat mati bebas ana asune lah masuk. Jadi maksud malaikat rahmat itu gak mlebu omah sing ana asune. Nah malaikat azab lancar. Malaikat mati gak apa? Tapi sing darani malaikat rahmat gak iso masuk itu tentang. Apa petuan asune terus ana rahmate pangeran? Ya tetep ngono kan jawabannya. Nyatane wong duwe ati ya kelar mangan, berarti untuk rahmat gitu. Ya kelar ngombe malah kan. Akhirnya ulama-ulama sufi sampai ngaji tentang hikam tentang ihya. Iku bahasa kinaya. Jadi Nabi ngedikan gitu bahasa kinaya. Baitan muradan bihi al-qalbu. Ana kula cerita istihad. Baitan muradan bihi al-qalbu, ati. Terus kalbun muradan bihi at-tama. Au suratun muridan bihi al-khayali. Jadi malaikat itu tidak masuk hati, di mana hati itu ada mental toma, kepengen barang itu. Atau mental khayali. Senengane berimajinasi, berfantasi. Ulama sufi pancen wong istihad tak pek menang-menangi dhewe. Kok anggere pendapat mesti dialah. Jenenge wong istihad yen wae duwe pendapat mesti duwe. Wong dina apa Al-Qur'an tak waca ayat. Alasane nganggo ayat waktu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fatbahu syaitan fakana apa minal ghawin. Walau syi'na la rafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a. Terusannya seperti fama salhu kama salil kalbi intakmil alayyal has au tatrukhu napa ya wong alim sing ra iso nglakoni ilmune iku wong-wong alim sing ngrasa abadi ning bumi iku kaya asu kama salil kalbi la asu iku piye intakmil alayyal has au tatrukhu ya mbok sentak ya melet ora mbok sentak ya melet ulama anasiri toma asu iku dhe penyakit napa toma. Di ulama sufi dengkon maksudnya asu ning kono iku to. Dadi wong Islam iku atine ra ngarah digoni malaikat, nak atine de mental toma. Mun sakniki sampean cek mazhab Syafi'i napa gaya bebas. Lha kula saya enggak dalam konteks saya sekuler atau modern enggak. Saya ngaji Mahali, ngaji Wahab. Jadi ketika saya modern, artinya punya banyak pilihan, pancen mergo ngalim ora perkara bid'ah mbok. Mboten perkara aneh mboten. Saya punya akurasi ilmiah teng dene mazhab fikih, sampean maca teng Al-Madzhabul Arba'ah napa teng Mahali, teng enak wonten keterangane dari Imam Malik asun hadis. Mboten, zaman kowe ngaji nggih. Ngaji to. Mboten. Ya karena itu tadi, ketika Nabi ngendikan itu istilah teks aslinya itu idza walagha nak dilak. Wis dilak disebut ada. Lho itu kan dua hal yang memang diperlakukan secara beda. Nggih to nggih. Sampeyan ditembak Mustafa gelem nak didilat ora? Terus ada iku ada ngombe. Jogan kena telek utawa garasi, mungkin ra mbok umbah. Tapi nek ada ngombe meneh nek telek, debu sampean
Mbah. Kalau gitu udah harus se ekstrim itu gitu lah. Artinya macam ada ya pantas itu. Orang kudu asu, dari bayangannya orang kudu asu. Umpama pas iku sing dilat pitik utawa kebun abilah berdilat kebun mbak itu ngomong. Iya dan kira-kira. Nah, ngaji gue ngalim dan pengalaman. Awalan ini Imam Suyuti tetap wani nafsiri ayil kawasib minal kilab. Kilab itu jamae kalbun. Artinya apa? Asu. Cara wong Syafi'iyah, cara kiai jujuran sirawani. Kalbun itu pantangan, kalbun. Tapi Imam Suyuti tetap nyantokna minal kilab. Ini Imam Suyuti lho. Minal kalbun, ya kalbun asu. Ya karena memang nggak ada kesepakatan kalau anjing itu najis. Ya, terus tahu-tahu ada Syafi'iyah, bukan Imam Syafi'i. Syafi'iyah itu orang-orang Syafi'i itu anti sama anjing. Ya karena dihukumi najis. Ya itu jenis ijtihad. Jadi Imam Malik menitik beratkan pada dilat bi'ada. Dan dilat bi'ada itu memang ekstrim. Imam Syafi'i betul. Nak dilate wae najis liyane ge melok najis. Jadi masalah ijtihad itu pancen repot. Jadi kados ngeten wong masalah ijtihad. Yang jelas, apapun bedanya ulama itu menunjukkan bahwa Quran itu lebih jujur, lebih objektif. Bahwa anjing itu hewan yang mudah dilatih. Hingga Quran mengistilahkan hewan pemburu yang mudah dilatih, istilahnya wama alamtum minal jawarihin apa? Mukallibin, hewan-hewan yang sudah menganjing, yang sudah berkarakter kayak anjing, artinya terpelajar. Yang jelas sekarang secara faktual, secara realitas begitu. Yang namanya kepolisian, narkoba atau apa saja itu tidak bisa mengiri makhluk jenis apa? Anjing. Kaman sebulan kucing bajari rai itu, masa berumah 10 tahun untuk menyolong iwak. Lawang Islam lebih hebat sampai kucing. Nasibnya kucing apa? Ceritanya itu dari Nabi kucing turun sajadah digunting demi apa? Kucing. Tapi wong pancen karek anut selerane. Padahal ceritane asu ora kurang terhormat. Ashabul Kahfi di rumah tan sitok nggih napa? Asu. Tapi cerita itu ndak mengurangi. Ciri nak asu wae wong dolen. Mana putih-putih ke daerah santri ana asune, ke daerah apa kan? Ana asu. Ya ampun saniki mun ngoten, iku kudu kalau ngono, tahu-tahu begitu. Sampeyan wani spekulasi dadi kiai rumah asu. Ora daerah iki asu. Wong orang mata asu wis darani oke ya. Asu ya. Tapi yang jelas asu itu dipakai 2 kali dalam Quran. Menyangkut kecerdasan itu ya diakui, tapi watak tomak ya diakui. Itu tadi waslu alaihim nabal ladina apa? Atena wa ayatina fansal khaminha fa'atba'u syaiton fa'ana apa? Minal ghawin. Walau syi'na la rafa'nahu biha walakinnahu akhlasa ilal ardi wattaba'a hawa. Famataluhu kama salil kalbi in tahmil alaihi alhas atau tatruhu napa nah itu cerita mazhab fikih itu ngoten niku tentang asu. Dan ini secara fikih ngoten niku. Jadi hewan-hewan yang ditangkap oleh hewan pemburu anjing itu tidak apa-apa halal. Ini ku zaman kuno niku tiyang nak ngejar kidang niku menyuruh anjing kan ngejar. Namun ketangkap anjing meskipun nanti dalam keadaan mati hukumnya halal. Asal saat melepas anjing itu membaca bismillah dan hewan yang disuruh buru ini sudah terlatih. Dan itu menurut Imam Suyuti hewan itu tidak masalah meskipun itu anjing. Jadi sampean rasa takut. Nah, najis. Yang jelas harus dibasuh. Jadi sampean yo ngene. Ketika dihukumi suci apa ora mbok basuh ki po tenung jenenge didilatasi mbok basuh kaya sampean ape ngombe gelasem didilat kebo. Terus didilat sapi, kira-kira mbok basuh riyen mbok. Aku ngombe cara seperti apa-apa rugen tak am. Tak basuh gitu. Orang cakep. Jadi waktu itu biasa mawon wong berlebihan. Mukallibin. Kang wis menganjing, sing duwe perilaku asu. Halon teh mukallibin iku hal, mingkal labtul kalba bitasdid. Kalabtu wis nglepas kaya asu ingsun al kalba ing asu bitasdid. Arsaltuhu ala sayyid. Tegese wis nglepas ingsun hu ing kalbu ala sayyid ing atase buruan. Tu'allimuna hunna.
kang mulang sira kabeh hunna ing kilap. Lafat alimu hunna halun tadi hal min domiri mukalibi. Tangkeng hale domir mukalibi. Tu adibuna hunna. Tegese wis mulang sira kabeh hunna ing kilap. Mimma allamakum Allah. Mimma sing perkara alam akan mulang kuming sira kabeh sapa apa. Min ada bisaidi saking pira-pira tata kramane peburuan. Yen wae hewan sing halal kalih cara syariat. Hewan sing disembelih kalian hewan yang dibunuh atau dimatikan oleh hewan pemburu yang sudah dilatih. Jadi riyen zaman periode kuno niku misalnya berburu kidang napa berburu bibis napa berburu napa banteng niku ngongkon asu kan buru. Mungkin nak dipateni mati dia tetap halal. Terus saniki lho cerita fikih murni. Terus wong pertanyaan mulai, nak ketepil sepundi yai? Nak bedil jas sepundi? Aku lho gak ada paman seneng bedil ya angger mati tetap dipangan. Dari alasannya kan dulu itu memang gitu. Jadi misalnya kidang cara fikih pancen halal, kidang sampean panah terus mati. Cara fikih napa? Halal kan gitu. Meskipun ora sempat disembel. Saiki anane kan gak panah, bedil. Ya bedil angin tembak. Nah, cara sampean halal to. Bedil angin. Mati. Nah cara kowe mati lho. Manuke langsung mati halal. Lho ora suwi cerita ilmu. Halal. Halal. Ya mungkin betul nama angkat. Halal. Bedil. Rata-rata nak kiai Jawa niku khilaf. Alasane ngeten nggih. Wonten kiai sing darani iku haram mergo tumpul. Artinya tumpul itu gak landep. Dari kiai darani ukuran landep itu apa? Praiso tembus jadi kiai sing darani ra landep ya cara ya lucu. Mergo ukuran landep itu apa? Oh nyala tembus. Nak barang tembus apa barang landep ya lucu. Tapi terus akhirnya walhasil kiai Jawa nganti saiki khilaf. Nah, mergo darani ora sing halal darani. Nah, cara kiai kula lucu. Wong bakat ngono wis kelar nyate. Nyate nak karwan hal. Mesti ra kelar nyate. Ora kelar tuku yak pitik. Jadilah lah kiai-kiai sing ngilapno ngoten yen kiai-kiai sing ngijek di hobi bakas-bakas sing sepele-sepele. Dadi cara kiai kula nak darani mesti wong bakas ngene iku ora tau napa nyate. Uripe gak makmur. Jadi ora diapati fikih, tapi sosial masyarakate. Mergo ge nyata gitu. Teman amur ngaji kita fikih atau ngaji muin wahab. Itu ulama tertentu sampai masalah-masalah cilik-cilik dibakar. Misalnya hasarot. Ini cerita fikih gitu. Sekali-kali ngaji fikih. Cara mazhab Imam Malik kan hewan yang haram itu tidak ada kecuali khinzir. Yes. Jadi cara mazhab Imam Malik yang haram itu hanya satu di dunia yaitu khinzir, celeng babi. Hewan loh ya. Terus dan hewan sing dinabin mikhlabin yaitu sing duwe paruh kuat utawa sing duwe cengkraman kuat. Terus tapi Imam Malik dhewe ora roh contone, Imam Syafi'i ora roh contone. Wong nate wonten kiye nyonto dibantah. Cengkraman kuat itu piye? Contone kok bido. Bido nak nyengkrem kuat, pancen bido kuat iki kuat, alap-alap nggih. Dan nek saiki manuk cendet, kutilan sing cilik-cilik nu ora kuat. Tapi ana kiai sing nyenek aku kuat tak cara hewan sak level kanggo laler utawa kanggo ulat sing dadi makanane ya kuat nyatane mati tenan. Sono kiai sing bantah meneh. Lah pancen carane mangan kudu duwe cengkraman kuat kok ora oleh kuat. Tak gantung mangan dene mangane kudu berburu. Ya itu terus khilaf. Tapi yang jelas khilaf itu tidak ada selesainya. Makanya Imam Malik darani semua hewan liyane khinzir itu halal. Terus diperkuat sampai ayat kulla ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imiyat amuhu illa ayakuna maitatan aw damam masfuhan aw lahma khinzir. Nggih. Terus au fiskan hilal ghairihi wak menyangkut nyebute. Tapi yang jelas kewan itu disebut yang mesti haram itu mati, batang. Nggih. Jadi itu ada wahyu, saya tidak menemukan sesuatu yang haram yang akan dimakan oleh seorang yang makan ala ta'imiyat illa ayakuna mai tatan kecuali itu badan nggih audama masfuhan atau gedhe cara Jawa dideh awlahma khinzir utawa badan
Aufis kon uhilla li ghairillahi atau hewan halal tapi saat menyembelih diperuntukkan berhala. Namanya dubihat bi bismillah, dipotong tanpa nyebut nama Allah. Itu yang disebut Quran tetap baku. Untuk daging tetap Allah mana apa? Hinsi. Sehingga Imam Malik darani mangan daging asli mau makruh tok. Banyak lah hasarat. Kados kuwadal, kados ulo. Wis pokoke standare ngerek apa mangan ulo panganan kono tikus. Lha iki sampean lho nggih mboten. Sampean nak madzhab Malik ngoten lho, sampean nak ngaji zaman ngaji begini nggih mboten. Tak krungu mbok madzhab Malik kok sing haram. Tak hampir enggak ada gitu madzhab napa? Malik hampir enggak ada. Terus madzhab Syafi'i duwe kaidah sing badakno hampir semuanya haram. Imam Syafi'i di kaidah kullu hayawanin lam yarid nasun bitahlil wala bitahrim. Fakul lumat tahbasadul arok wa tiba asalimah bahwa haramun. Menurutku asli tek dawi Imam Syafi'i. Setiap hewan yang tidak ada kejelasan zaman Nabi halal atau haram. Ya, setiap hewan yang tidak ada kepastian halal atau haram zaman Nabi. Dan hewan itu secara tradisi Arab dianggap jorok. Tahbasadul arok. Wa tiba asalimah. Dan orang yang masih waras juga nganggap jorok, maka haram. Tiba asalimah. Jadi tiba asalimah mau sampean roh cacing jijik ya haram. Ya tapi wong mapalar atau jijik. Halal. Jadi itu ukurannya relatif lagi kan kalau pokoknya nak watak sing waras iku darani iki. Nak wong Jawa rata-rata sepakat kan cacing nggih. Enggak terus kena fungsi terus ilang jijike. Marahi penyakit mari. Mulai bolak-balik mat. Ilmu agama sok ben iku entek. Mergo ketika secara sain itu dilawan, itu ben ilmu agama nyorok. Misalnya ngeten, agama ngaramno ulo, kowe kiai ngotot ngaramno ulo. Bareng ana seorang peneliti atau seorang ahli medis menyatakan ulo fungsine ngene-ngene, gunane ngene-ngene. Terus kowe terus ngono kok haram. Jadi mulai dhisik nasib ilmu agama dilawan mbek ilmu rasional. Mulai riyen zaman Nabi ngono. Iki misalnya ngaramno ulo, bareng ngono ana penelitian ulo kena ngene-ngene fungsine. Ngono kok haram iman kan ngono. Coba sampean nyesali asu najis itu. Wong hewan sehebat itu, sefungsi itu kok darani lah. Lah sebenarnya agama nganti kiamat ngono. Nasibe ngoten. Musibah nggih ngoten. Semua teori pengetahuan itu arahnya tidak nyebut Allah. Mulai minggu-minggu ini kula sukani ilmu. Minggu-minggu niki kula mikir. Pas munajat teng pengiran, saya tidak mikir di depan kiai atau di depan jenengan. Saya pas munajat dengan Allah itu mikir. Ayat Quran sing ana gunane melafat Allah tok. Sing iso bedakno. Ini kan wonten sing ngapal Quran iki, sekseni omongan kula. Karena ketika Allah tidak disebut, iku teori Quran itu mirip kok teori ilmu alam. Misalnya saya contohkan ngeten. Manusia itu dari kecil lemah. Ketika lemah rodok gede kuat. Pas ruhin kuat-kuat umur 30 tahun. Engko nek wis tuwek nunuk-nunuk menangnya betul. Itu secara teori sosial, kenyataannya memang gitu. Secara teori medis ya begitu. Secara teori struktur tubuh ya memang begitu. Sehingga orang Rusia mengatakan begitu, PKI yang mengatakan begitu, orang Amerika mengatakan begitu, orang Cina mengatakan berarti Quran tidak menambah ilmu. Di mana Quran mengatakan Allahul ladzi khalaqakum min dha'fin tsumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan tsumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Allah itu yang menciptakan kamu dari lemah, setelah lemah menjadi kuat, setelah kuat menjadi lemah lagi. Sing iso bedakne lafaz Allah iku wong Islam meyakini nak ngono iku kersane Allah iso bedakne Allah tok. Kulo sampe sujud pengiran sangi syukur kulo. Sing iso bedakne ilmune Quran ora nyebut Allah tok niku. Mergo andekan gak ana unsur Allah iku wong PKI ya ora ngono iku, wong cilik sithik gedhe bedigasan ABG ber kok tuwek meneh nuno-nuno ndredeg. Iku ora usah Quran lah ya mesti ngoten. Nggih mboten. Sing iso bedakno disebut kata Allah niku. Ya iku wong Islam unsurno ngono iku krana Allah. Cara roken aku Gus amat tasawuf wae kabeh kan Allah. Tapi wong tasawuf kok pas umat. Jadi iman kebutuhan wong Islam ora ngerteni pas umat. Ya kudu ngono terus ora ana umat sufine eling Allah, ora umat sufine eling awake dhewe. Itu sing iso bedane Allah tok.
Teman-teman, terima kasih telah menonton video ini. Semoga bermanfaat bagi kita semuanya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ini kita akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.